Samun wah juaq tiang pelungguh saq jari murid, tebit arahan siq guru-guru tiang pelungguh. Berembe entan adeq side dekat rapet kance Allah. Fa iza saluha zajjahu fil lajjati wa tarakahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Nggih, dengan toaq tiang, papuq baloq, paman bibiq, kali kakaq yang tiang hormati dan cintai. Alhamdulillah wa syukrulillah. Malam Sabtu juk malam Sabtu juk malam Sabtu, ternyata tiang pelungguh wah taq berada di penghujung bulan Safar. Berarti karing seberaq bedait kance bulan Rabiul Awal. Bulan kelahiran baginda besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti lamun wah tame bulan Rabiul Awal, karing 6 bulan menuju bulan suci Roma. Mudah-mudahan dengan keberkahan tiang pelungguh muzakarah hadir leq majelis ilmu setiap malam Sabtu, ya sebab tiang pelungguh tetap terjaga kesehatan, keafiatan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga tebedait kance bulan suci Ramadan 1444 Hijriah dalam keadaan sehat wal afiat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nggih, hat lanjutan basen Imam Ibnu Athaillah Al-Askandari juk pembahasan manzilatuz zikri, kedudukan zikrullah. Wala ibadata laka anfa' minadz zikri. Ndeq naraq ibadah, leq dalam ibadah-ibadah saq tiang pelungguh gaweq saq lebih bermanfaat itu daripada zikrullah. Napi sebapen zikir ibadah saq paling bermanfaat leq dalam rage tiang pelungguh? Li'annahu yumkinu li syaikhil kabiri. Soal mungkin saq aran zikir nike nggih bau tegaweq isiq dengan saq wah lingsir, saq wah berumur 70, 80 taun saq juk atas. Wal maridi, kemudian dengan saq sakit silaq, ndeq tao gaweq sembahyang, ndeq tao gaweq puase, masih tao gaweq ibadah zikir. Alladzi la yastati'ul qiyama war ruku'a was sujuda. Tentu dengan saq wah lingsir, dengan saq dalam keadaan sakit, ndeq naq tao nganjeng, ndeq naq tao ruku', ndeq naq tao sujud. Laguq masih tao zikrullah. Masih naq tao beristighfar. Masih naq tao berselawat juk baginda besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ampun basen Imam Ibnu Athaillah, ibadah zikir ni paling bermanfaat juk tiang pelungguh. Ya ampun silaq, sambil-sambil tokol adeq tetep inget Allah. Leq bangket taoq adeq tetep inget Allah. Leq atas montor taoq adeq tetep inget Allah. Leq dalam kantor taoq adeq tetep inget Allah. Ibu-ibu, sai papuq senine dalam pawon taoq adeq tetep inget Allah. Wa'lam annal ulama'a wal hukama'a. Ketahuilah bahwasanya para alim ulama wal hukama nike adalah para wali-walinya Allah, para kekasih-kekasihnya Allah. Ya'rifunaka kaifa tadkhulu 'alallahi ta'ala. Teperitoq, tetajah, Tebaraq jalan berembe entat tame juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe entat adeq sire dekat juk Allah. Berembe entat adeq sire rapet juk Allah Ta'ala. Hai ajah dai perituq alim ulama dan para wali-walinya Allah. Hal ra'aita mamlukan awwalu ma yushtara yasluhu lil khidmah. Silaq, apakah tiang pelungguh demen serioq bos atau dengan sugih? Leq zaman tiang pelungguh, demen boyaq pembantu pasti saq wah ahli leq dalam bidang rumah tangga. Wah taon nyetrika, taon mopoq, taon nyapu, taon beroas, taon ngemi, taon naq jap. Bije jarin tiang pelungguh saq masih PAUD, saq masih SD. Pasti nie teboyaq, silaq. Masa teboyaq pembantu antedem mangan doang, Ibu. Kan ndeq mungkin, Bapak. Bal yu'ta liman yurabbihi wa yu'allimuhul adab. Bahkan saq teboyaq nu saq tebeng adalah berembe saq tao mendidik. Berembe saq wah bedoe adab tata kerama. Lamun ni masalah pembantu. Masa teboyaq dengan saq ndeq bedoe sifat amanah. Kalangan seberaq naq telangan harta benda. Fa iza saluha wa arafal adab qudimahu lil milk. Berarti lamun wah solah adab, wah tao tata cara naq begawean, kari naq teperituq juk majikan. Kari naq teperituq juk bos. Oni dengan saq amanah, solah adab, solah tata kerama. Kadzalikal auliya, demikian juga para wali-walinya Allah, para kekasih-kekasihnya Allah, radhiyallahu ta'ala anhum. Yasbahumul muridu hatta yazju bihim ilal hadrah. Berembe entan selalu bimbing al-muriduna, itu mendidik para murid-murid kan, hatta yazju bihim ilal hadrah, sampai naq naik taek juk hadapan Allah. Berembe entan para alim ulama, para wali-walinya Allah, didik tiang pelungguh, berembe entan rapet, berembe entan semakin dekat juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun, alhamdulillah, tiang pelungguh bedoe murabbi, itu datoq nike Muhajirin. Berembe entan tetusun, bataq tesusunan, yaitu wirid ijtima. Berembe entan mulai tawasul juk baginda besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian tawasul juk keluarga dan para sahabat, kemudian juk Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, kemudian Sahibut Taifah Imam Junaid Al-Baghdadi, kemudian juk guru-guru beliau. Nah, inilah perantara tiang pelungguh adeq sire dekat, adeq sire rapet kance Allah. Ya ampun, lamun bau berembe entan adeq dendeq tinggalan bace wirid ijtima. Leq dasan leko muq leq baruq. Muq paran ndeq lueq dengan bace ijtima. Leq dasan leko. Kawasan Barejo luar biasa sampai ibu-ibu noah. Timaq ndeq tegel lah anu kitab, waktu apa lah nuni. Ya ampun, tetep istiqomah bale ke bale setiap malam Sabtu. Ya Allah, hebat aran ibu-ibu ni. Ah, timaq ndeq tegel ijtima di waktu apa lah rase. Ye unin kena bajang-bajang anu. Nah, rumah ke rumah. Muq paran wangkah bace ijtima kawasan itu. Luar biasa. Kompak wah nine, mame, bajang, terune dedare, kanak-kanak kodeq. Nike leq kawasan Dasan Leko, yaitu tentu nike pimpinan piran Ustaz Qadirun. Nike Dasan Leko. Ya ampun, silaq tetajah nike ya ampun tesusunan wirid isiq datoq nike Muhajirin, berembe entan adit sere nikmat, adit sere dekat, adit sere rapat kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie tujuan para wali-walinya Allah, alim ulama. Lamun tiang jari ulama, Ibu, kengat perlu digaris bawah. Cuma tiang tao pimpin muzakarah sekediq. Ya Allah. Nabi baru lah. Oh, ndeq. Ulama-ulama dia. Cuma tao sekediq doang. Kal awami, semenoan juaq dengan ahli renang. Idza arada an yu'allimu sabiya al-aum, nah, apabila ahli renang, guru renang, nggih, mele ajah kanak kodeq berenang, yuhadzihi, pasti naq tebeng arahan. Oh, meni care julu, oh, meni entan. Hatta yasluha lil aumi wahdahu, sampe kanak no mampu naq ngoter mesaqan. Tebeng arahan julu. Semenoan juaq tiang pelungguh saq jari murid, tebeng arahan siq guru-guru tiang pelungguh. Berembe entan adit sere dekat, rapet kance Allah. Fa iza saluha zajjahu fil lajjati wa tarakahu. Lamun wah ahli kanak saq telatih, tetajah berenang no, karena tetadiq be mesaqan to laut, ndeq naq masalah. Yang pun tentu tiang pelungguh harus naraq murabbi, harus naraq mursyid. Bimbing tiang pelungguh sampe juk Allah Subhanahu. Yang pun intin amalan, dia tetep amal wirid ijtima, wane inti. Mbe tetep boyaq malik murabbi silaq jari pembimbing tiang pelungguh. Yang pun kadang-kadang kelueqan dengan mangkin nggih, demen naq berajah ilmu tarekat, tarekat, ndeq naraq pembimbingan. Saq jari pembimbingan dia ndeqman. Napi istilah? Ndeqman arif, ndeqman jari dengan saq tao ngajahan lampaq, ndeqman tao ngajahan, ndeq ahli berenang. Mun ajah dengan berenang, dia ndeq tao. Teori doang. Nah, teori doang. Ie masalah mangkin. Zaman tiang pelungguh melueq dengan betarekat, cuma teori doang, laguq pengamalan 0%. Dan alhamdulillah tiang pelungguh bedoe guru nike Muhajirin, timan wah bebilin. Lamun tetep tiang pelungguh amalan ape saq tekarye siq beliau, berembe entan akhlak beliau, tetep tiang pelungguh tame tetanggep jari murid. Laguq lamun bertentangan kance ajaran beliau, jaq tetapus aran tiang pelungguh jari murid. Tetapus lamun bertentangan kance ajaran beliau. Wa iyyaka an ta'taqida annahu la yuntafa'a bil anbiya'i wal awliya was salihin. Berhati-hatilah, takutlah, an ta'taqida, tiang pelungguh berkeyakinan, beriktikad, annahu la yuntafa'u bil anbiya wal awliya was salihin. Ah, ndeq naraq manfaat nabi. Nabi ndeq naraq manfaat, para wali-wali ndeq naraq bai manfaat dengan, berhati-hati. Onyaq-onyaq. Apalagi zaman mangkin, kadang-kadang, ah, tie ape tie, ndeq naraq bai manfaat lalo ziarah juk kubur dengan soleh. Selapuq jari bid'ah, sesat, sirik doang mangkin main. Fa innahum wasilatun ja'alallahu ilaih, bahwa para nabi-nabi, para wali-wali, dengan-dengan soleh, mereka nike adalah wasilah, perantara tiang pelungguh untuk sampai kepada Allah. Wasilah. Silaq lamun ndeq naraq penunjuk jalan, misal lalo juk Kute, laguq ndeq teman taon jalan. Misal dengan Jawe mele juk Kute, laguq ndeq naraq penunjuk, pasti naq kepusaq. Semenoan juaq tiang pelungguh, ndeq naraq penunjuk jalan, ndeq naraq dengan ajar untuk sampai, untuk lebih dekat, lebih rapat kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini berguru isiq Jin, setan. Iya kebanyakan mangkin. Aru ente betarekat, ente betahakikat, ente betasawuf. Laguq cuma teori, pengamalan nol per. Lianna kulla karamatin, karena setiap karomah, setiap lil wali, untuk para wali, yaitu kekasihnya Allah, hiya syahadatu bisidqin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nika adalah saksi menunjukkan bisidqin Nabi, yaitu kebenaran mukjizat-mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saran karomah. Nika menunjukkan kebenaran Nabi tiang pelungguh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jarat ala aidil aulia, besaran karamat ni itu nampak di hadapan para wali-walinya Allah, mislu kharqil adat, yaitu perkara yang tidak masuk akal. Ini di luar kebiasaan manusia biasa. Mbe contoh, wal masyu alal ma, tao lampaq iliq atas aiq, nika termasuk wat tayrani fil hawa, tao kesur, nika termasuk iliq para wa ikhbarul mughayyibat, tao cerita kejadian saq ndeqman tao, nika termasuk wa nab'ul ma, tao pesugul aiq, misal mun pantok batu no sugul nika termasuk laguq ingat, bagi dengan saq tetep jalani syariat. Lamun dengan awam bedoen kejadian maraq meni, ndeq teparan aran karomah. Ye teparan aran maunah. Lamun ndeq salaq maunah. Lamun istidraj, jaq dengan kafir kance dengan fasik. Misal musyrik dengan fasik atau dengan kafir tao lampaq iliq aiq, nujan ndeq teparan aran karomah. Ye teparan aran istidraj. Istidraj unin teparan. Mbe contoh maraq ntan Musailamah Al-Kadzdzab. Nabi waktu nu araq lingkuq. Cuma mun tijuq lingkuq nu mun tijuqun. Napi bahasa halus? Betijuq wah iliq lingkuq nu. Setelah betijuq Nabi siri lueq, napa zaman Musailamah Al-Kadzdzab kesur lamun tetu Musailamah jari Nabi di taun piran Rasulullah betijuq beludah musiri lueq aiq, coba side demen betijuq iliq lingkuq nu musiri berkurang aiq. Nah, ini termasuk dene kena anu mujizat atau karomah. Wa nahwu dzalika li annahum, karena mereka niku wa tebing kemuliaan si Allah. Lam yu'tu dzalika, ndeqna tebing saq maraq meni khariqul adah, yaitu kejadian di luar kebiasaan manusia, illa li ajlihi wa li husni mutaba'atihim lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nika karena solah baik di dalam mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ampun, saq teparan aran syariat, nggih. Itu ilmu fikih. Tata cara bersuci, mbe najis, kemudian sembahyang, puasa, zakat, haji, umroh. Nika teparan aran syariat. Kemudian thariqah atau bahasa tiang pelungguh tarekat. Saq aran thariqah nu adalah al-husnu lil ittiba'in Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu baiknya tiang pelungguh untuk mengikuti Rasulullah. Berarti lamun tiang pelungguh ikuti cara Nabi, berarti dakat betarekat, dakat betare. Kemudian hakikat, barulah sampai jok hakikat makna la ilaha illallah. Ite ninggih syariat doang ndeqman sempur, apalagi tak milih betorikoh. arti mengikutina, itu tata cara ucapan, kemudian pegawean Nabi. Ya ampun, sebelum kan sampun tetajah doa isiq Imam Ibnu Athaillah Al-Askandari, yaitu di dalam masalah al-mutaba'ah, yaitu mengikuti berembe tata cara taq berdoa, yaitu Allahumma inna nas'alukal mutaba'ata. Ya Allah, kami nunas memohon kepadamu al-mutaba'ata, yaitu mengikuti, li rasulika, kepada utusanmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fil aqwali wal af'al, di dalam ucapan maupun pegawe. Nah, berarti lamun tiang pelungguh ikuti, tirut tata cara Nabi baik leq dalam ucapan, kemudian pegawean, berarti tiang pelungguh dakat betariqah, dakat betareq, kemudian barulah sampai juk hakikat, yaitu makna la ilaha illallah. Laguq syariat ndeq pesolah julu. Dendeq langsung kadang-kadang araq dengan berhakikat langsung. Yaitu la ilaha illallah, la ilaha illa ana, la ilaha illa anta, la ilaha illa hu. Dendeq man juk keto julu. Ndeq man waya. Silaq pade maraq dengan berenang, baruq tetajah, maksudne langsung motor juk tengah laut, ndeq naq kecolaq, kecelem. Nah, silaq adeq dendeq tecuci akal tiang pelungguh, itu beca tetap behakikat. Ye saran thariqah, ye saran tarekat nike al-husnul mutaba'ah lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu solah entat tirut Nabi, baik ini dalam ucapan maupun perbuatan. Paham, Ibu? Ya ampun, kadang-kadang tiang pelungguh dengan lombok becat bengaq, demit serioq sopoq guru misal taun kesur, atau tao lampaq iliq, muq bengaq, langsung cerita keluarga tetang, muq akhir-akhir namatan sembah, akhir-akhir syariat tetinggalan. Ye sebab tebeng karomah isiq para wali, isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala para wali, tebeng karomah isiq Allah napi sebab? Solah entan ikuti tata cara Nabi, baik dalam ucapan maupun pegawean. Berarti lamun ndeq solah entan mengikuti Nabi, jaq ndeq teparan aran karomah. Ye teparan kadang-kadang istidraj, ndeq tepaq tamu. Itu tesolah olah. Mbe contoh, Imam Junaid Al-Baghdadi, Sahibut Taifah. Tecerita araq sopoq wali sekolah angkat ime doang entum ujan. Baruq nunas doang langsung tepeterian ujan. Milin boyaq keberkahan Imam Junaid Al-Baghdadi. Lumbar juk gedeng, ternyata pas naq sebelum sampai balik, gedeng wali ni, iliq duah taoq. Imam Junaid ndeqman sampai gerbang, laguq teserioq beti juk nganjeng andang eban. Nike kan berarti ndeq mengikuti sunah, ndeq mengikuti Nabi secara sempurna. Burung lalo tunas doa Imam Junaid Al-Baghdadi. Gara-gara beti juk andang eban. Silaq. Burung lalo bait keberkahan iliq wali no. Saq masyhur wah terkenal. Ya ampun, tiang pelungguh dengan lombok, dendeq becat lalo tergiur, dendeq becat lalo bengaq. Pokok lamun wah tinggalan syariat, kemudian ndeq mengikuti Nabi, jaq wah ndeq naraq kedudukan di sisi Allah. Nah, setelah manfaat zikir, at kembali, kemudian lanjut tunjuk asarus shalah, yaitu bekas sembahyang iliq dalam diri. Ani Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu ta'ala anhu, annahu qal, itu dari Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, nike pimpinan tarekat Syadziliyah, bahwasanya berkata, "Kil nafsaka wazanaha bis sholati." Yaitu timbanglah diri jiwa tiang pelungguh dengan sembahyang. Yen tata timbang diri, ukur diri teno dengan sembah. Fa inintahait anil huzuzi. Lamun tiang pelungguh wah gawe sembahyang lima waktu, tetap istiqomah jalani sembahyang lima waktu. Kemudian wah selesai tuah kerut anil huzuzi, yaitu bagian-bagian dari nafsu. Mbe bagian-bagian dari nafsu no? Masih genem gawe keburu, masih genem gawe kelengian, masih demen gawe do, padahal tetap sembahyang. Mbe jalan timbang itu sembahyang. Lamun tuah angkat bagian-bagian dari nafsu, itu gawe keburukan, gawe kelengean, fa'lam annaka sa'idta. Maka ketahuilah, berarti tiang pelungguh mauq kebahagiaan. Napi sebab? Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala Allah Ta'ala, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sembahyang ngeten ni kan jari cegah diri tiang pelungguh untuk melakukan, yaitu kekejian kance kemungkar, arti dia jari cegah gawe keburukan kance kelengean. Lamun masih gawe keburukan, tetap tiang pelungguh gawe sembahyang, lamun masih gawe keburuk, berarti araq masih milu bagian dari nafsu. Wa illa fabki ala nafsika. Berarti tangis wah diri mesaq gara-gara nikmat baik engkah berhubungan kance nafsu. Laguq ingat, dendeq gara-gara tetap masih keburukan, nah, apa kena kesembahyang masih seduaq gawe kelengian. Dendeq menu. Arti terus menerus at berusaha gawe kebaikan, timaq masih gawe keburuk, terlebih-lebih searan sembahyang. Faman arada an ya'rifa haqiqatahu indallah. Yang pun sai-sai milih ketaon kedudukan tiang pelungguh di sisi Allah. Wa yanzuru halahu ma'allahi. Cerminan hubungan tiang pelungguh, keadaan tenu kance Allah. Piran, fal yanzur ila salatihi. Piran taq berhubungan kance Allah, yaitu ketika ini dalam sembahyang. Cerminan, berembe rut sembahyang. Lamun milih taon ukuran kedudukan di sisi Allah, imma bisukuni wal khusyu'i, yaitu tentu eleq dalam sembahyang nu kan araq dengan sembahyang tenang, khusyuk. Kemudian wa imma bil ghaflati wal ujlah, kemudian araq dengan sembahyang lale kance terburu-buru. Nini jaq tiang pelungguh masih sembahyang lale, masih sembahyang terburu-buru. Araq dua wah lain. Sembahyang umat Nabi Muhammad nu araq sembahyang tenang khusyuk, kemudian araq sembahyang lale kance terburu-buru. Nah, ni tingkatan tiang pelungguh saq lale kance terburu-buru. Fa in lam takun bil wasfainil aulaini, apabila eleq dalam sembahyang tiang pelungguh, keadaan sembahyang tenu, ndeq dua sifat saq pertama baru, yaitu ketenangan kance kekhusyukan. Fahsit turaba ala wajhika wa ra'sika. Rambu otak ket kance mue isiq tanaq. Fa innahu man jalasa sahibal miski, napi sebab nyampun taq rambu diri isiq tanaq? Soal dengan saq tokol kance pedagang minyak wangi, abaqa min rihihi alaih, pasti naq milu mauq sengih. Silaq, atokol kance dengan dagang minyak wangi, pasti taq milu mauq, atokol kance tukang rang. Tukang anu apa rang, ha? Demen roah nike. Rang aran nggih. Ah, pasti taq milu ambun ragi. Fa inna sholata majalisatullahi ta'ala. Yampun sembahyang ni kan deket tokol, deket berhubungan kance Allah. Fa idza jalastahu wa lam yahsul laka minhu syai'un. Apabila tiang pelungguh leq dalam sembahyang, deket berhubungan kance Allah, deket melinggih kance Allah, laguq ndeq naraq napi-napi mauq, dalun dzalika ala maradin fika, berarti araq penyakit leq dalam diri. Araq, nah, saran penyakit ni ndeqn penyakit zohir. Marantan penyakit stroke, kemudian kencing manis, atau penyakit-penyakit saq bahaya lain maraqtan kanker. Nujaq penyakit zohir. Dengan saq penyakit kencing manis masih bau nikmat sembahyang. Ni berarti lebih bahaya dari penyakit kanker, lebih bahaya dari penyakit tumor, lebih bahaya dari penyakit stroke. Penyakit napi, wa huwa imma kibrun au ujubun au adamu adabin. Berarti masih naraq penyakit sombong ini dalam diri, ya. Yampun masih sembahyang lali kance tergesa-gesa. Au ujubun, atau masih araq penyakit angkuh leq dalam diri. Yampun masih ndeqman araq mauq napi-napi pas taq sembah, laguq engat dendeq berputus, terus bermujahadah, berusaha, berembe entat adit sampai mauq kenikmatan, ketenangan, kekhusyukan leq dalam sembahyang. Au adamu adabin, atau nenten araq adab tiang pelungguh pas sembahyang. Mbe kene nenten araq adab? Kadang-kadang demi tuah Allahu Akbar, mulai tuah pikiran dunia. Ni suul adab lain, Ibu. Silaq. Yampun lamun taq lupaq tatkala kepeng. Lupaq ibu-ibu sai, bapak nine nggih, lupaq taon kuluq jaum isin bait aiq wudu. Ha, nyerek-nyerek sembah, mun inget kan wah. Nah, ni soal masih adamu adabin, kurang tat beradab leq dalam sembahyang. Yampun Imam Junaid Al-Baghdadi nggih, sahibu taifah, saq araq tawassul, setelah tawassul jok Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga kance sahabat leq wirid ijtima, sahibu taifah Imam Junaid Al-Baghdadi, misal tame dalam jeding nggih, kiring kan, mentutup aurat, alumbar kada hajat, bareh ndeq naraq isin najis. Laguq mun lekaq bareh pakaian saq mun kawih tame kamar, mun ganti ini siq lain, demi nak sembah. Lamun tiang pelungguh kan beda, kadang-kadang isin jok bangket, isin sembahyang. Masih adamu adabin, kesempurnaan adab kance Allah nu masih berkurang. Terlebih-lebih ibu-ibu mangkin. Sai nggih babu. Pasan lumbar lalu piste jaq solah penampilan. Berarti ni ya, engas cantik jelita menawan. Laguq demi nak lumbar sembahyang maghrib atau sembahyang lima waktu, guyon apa ya bekesene. Padahal sehelai bulun dengan nine sogol doang nike ndeqne sah sembahyang. Silaq, Ibu. Yampun sebenarnya tama bekesene, bemole pah berhadapan kance Allah, yaitu leq dalam sembahyang. Wala yanbaghi liman shalla alla yasri'al khuruja. Yampun seyogianya nggih, sebaiknya, paling solah, dendeq terburu-buru sogol demi tuah selesai sembah, artin langsung angkat kaki. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Cos. Ndeq teman ngawis, bapak-bapak dua. Bal yadhkurullaha ta'ala. Bahkan jam belum tokol, melinggih julu setelah salam menu, zikrullah. Wa yastaghfiruhu min taqsirihi fiha. Kemudian atunas ampun, atunas maaf, at beristighfar jok Allah Ta'ala, napi at istighfaran, napi at endeng maaf jok Allah Ta'ala, min taqsirihi fiha, ye kurang laloq ini dalam sembah, masih naraq cacat teliq dalam sembah, nah ye at istighfaran, at endeng maaf, ndeq teman sempurne entat sembah Allah. Farubba sholatin, kadang-kadang sembahyang tiang pelungguh, la tasluhu lil kubul, lil qabuli. Arti ndeqn pantes saq teterimaq sembahyang tiang pelungguh. Aran waye, ndeqn pantes, ndeqn nyok. Silaq, kadang-kadang Allahu Akbar. Macem pikiran. Padahal dakat sembah Allah. Fa in istaghfartallaha ta'ala. Maka apabila tiang pelungguh beristighfar jok Allah Ta'ala, endeng maaf, endeng ampun jok Allah Ta'ala. Ba'daha, yaitu setelah sembah, qubilat, berarti ye sebab sembahyang tiang pelungguh teteri, ya ampun adat tiang pelungguh dengan lompoq zikir jahar, yaitu setelah sembahyang, terus istighfar, tasbih, tahmid, kemudian zikrullah, kemudian bedoa. Nah, ni ndeqn bid'ah. Yen tetesuruq, ya ampun lamun dengan assalamualaikum, assalamualaikum langsung angkat naik. Sugul leq masjid, musala atau leq pegedengan tan sembahyang, berarti ye sifat, ye ciri-ciri dengan sombong. Ye ciri-ciri dengan angkuh jok Allah. Silaq berarti mun paran diri wangkahan butuh Allah Ta'ala, mun anggap diri seolah-olah wah sempurne sembahyang. Ye penyakit tetuah. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza shalla istaghfara thalatha marrat. Bahwasanya Nabi tiang pelungguh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila setelah sembahyang istaghfara thalatha marrat, itu beristighfar telu kali. Nabi teni saq wah sempurne sembah. Ini nah malik beristighfar, endeng ampun jok Allah Ta'ala. Mun tiang pelungguh ndeq telu kali, yaitu 100 kali. Ya ampun aran tahmid, subhanallah, kemudian alhamdulillah, kemudian Allahu 33 kali, kemudian tersempurna isi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sampai akhir, kemudian malik beristighfar, astaghfirullahal ghafurur rahim, kemudian salawat jok Nabi, kemudian la ilaha illallah. Nah, amalan-amalan isi tempel, isi tambel cacat-cacat leq dalam sembahyang. Sehingga sembahyang baruq saq ndeq pantes teterimaq, jari teterimaq. Kam fika minal kawamin, ya ampun pire keluiq penyakit ati leq dalam diri. Fa idza wiridta alaiha, apabila wiridta, apabila di istighfar salat, alaihal waridati azhartaha, berarti penyakit-penyakit ati teni an bitelan, kemudian karena nampak cahaya-cahaya ini dalam ati dengan sebab zikrullah, dengan sebab tasbih, tahmid, itu memuji Allah. Wa a'zamaha dzanban asyakku fillah. Nggih, Bapak, Ibu, paman bibi, papuq baloq, kari kakaq agi. Ya ampun, dose saq paling beleq. Dose saq paling, asyakku fillah. Ragu eleq Allah. Ya ampun, kalimat ni kawi wa a'zamuha, ibarat ni a'zamuha dzanban. Dose saq paling beleq. Lamun eleq dalam ibarat fikih nggih, wa minal kabair, yaitu dari dosa-dosa, berarti ini kan lebih dari kabair, lebih dari dosa, napi? yaitu dosa ragu juk Allah Ta'ala. Mbe ya dengan-dengan saq ragu juk Allah Ta'ala tanda-tanda, wa syakku fir rizqi, syakka fir razzaq. Lamun ragu ini dalam masalah rezeki, berarti ragu juk Allah Ta'ala. Iya wah dosa paling beleq. Laguq kan terkadang tiang pelungguh paran dosa dengan ngenem paling beleq. Berarti ini dalam diri tiang pelungguh masih gawe dosa beleq. Silaq terkadang-kadang kan ragu ini dalam masalah rezeki. Nike tentu soal iman tiang pelungguh masih rendah. Nah, iyalah sebab petaq muzakarah mangkin. Lamun tuah taon segala macam kekurangan, berembe tetap berusaha perbaiki. Berusaha pesolah. Napi sebab ndeq naraq lain soal perkara dunia nu lebih gelisahan daripada perkara akhirat. Iya sebab. Qum anta bima yalzamuka min wazaifil ubudiyah. Sebenar tujuan tiang pelungguh berembe entat taq gawe wazaiful ubudiyah ni pegawean-pegawean ibadah. Berarti demen tiang pelungguh sembahyang lima waktu, zikir, puasa, berarti dakat begawean juk Allah. Lamun tao begawean berarti kare taq tegaji. Sebenar kare tegawe. Tujuan irup leq bawon dunia ni kan at sembah Allah. At nyembah juk Allah Ta'ala. Wa huwa yaqumu laka bima ilzamuhu. Kemudian Allah Ta'ala nu an atur rezeki kebutuhan irup tiang pelungguh. Lamun tuah gawe pegawean itu kewajiban tiang pelungguh sebagai seorang hamba. Ayarzuqul jamala wal wazagha wan nabata. Apakah Allah Ta'ala beng rezeki nu juk unta, kemudian juk olat, juk tumbuh-tumbuhan doang? Wa yansa an yarzuqaka, kemudian apakah Allah Ta'ala an lupa ngebeng rezeki juk tiang pelungguh? Silaq ibu bapak. Belencek doang tu tembok doang ton ngelayap. Lamun ndeq bih umuran atau tegebuk jaq ndeq naq mati. Silaq belencek doang, ndeq telupaq isiq Allah Ta'ala. Olat saq araq leq daun puntiq doang, leq daunan doang masih tebeng tenget isiq Allah Ta'ala masalah rezeki. Apalagi tiang pelungguh. Tetep sembah Allah, tetep inget, tetep istighfar. Timaq keluwean waktu, luwean lah lali. Masa taq telupaq masalah rezeki. Qala Allahu Ta'ala, "Wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka." Maka perintahkanlah keluargamu, manik Allah Ta'ala, itu dengan sembahyang. Yang pun inti, lamun mele murah rezeki, tetap jaga sembahyang lima waktu. Berarti lamun leq dalam rezeki teno misal ndeq lancar, atau leq dalam usaha teno mentok, ya makan usaha. Berarti araq leq dalam lingkaran keluarga teno lali leq dalam sembahyang. Inian badeqan bayi, saq wah bedoe bayi bapak ibu. Inian salah sekeq bije jari. Ye lali leq dalam sembah. Nah, berarti ye sebab penono mentok ndeq lancar rezeki. Wastabir 'alaiha, berembe entan tiang pelungguh sabar, yaitu kerjakan sembahyang lima waktu. La nas'aluka rizqa, bahwa Allah Ta'ala ndeq naq ilin rezeki juk tiang pelungguh. Nahnu narzuquka, melainkan Allah yang merezekikan juk tiang pelungguh. Allah ngebeng rezeki. Maha Razzaq, zat pemberi rezeki. Silaq. Hai bet bale, hai bet irup leq bawon dunie. Allah, Allah. Ndeq tetelupaq isiq Allah Ta'ala lamun tetep engat. Ndeq tetelupaq lamun tetep engat. Ye laguq iye wah masalahan baruq. Nafsu, hawa nafsu, syaitan, dunie, sehingga timbullah penyakit sombong, angkuh, kance su'ul adab, kurang adab ojok Allah Ta'ala. Yang pun intin berembe entan tetep jagaq sembahyang. Kemudian ini dalam hadis masih menu. Yaitu wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jok Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. "Ya Aba Hurairah," base Nabi, "Wahai Abu Hurairah, mur ahlaka bis-sholati, perintah keluargem sembahyang, sebiniqan, bije jarim, baim. Fa innallaha ya'tika rizqa min haitsu la yahtasib." Lamun wah perintah ini dalam keluarge no tetep gawe sembahyang lime waktu, musirin romboq isiq sembahyang-sembahyang sunat, maka Allah akan mendatangkanmu rezeki min haitsu la yahtasib. Itu rezeki saq ndeq sangke-sangke. Rezeki saq ndeq dugaq-dugaq. Intin tetep jagaq sembahyang. Ya ampun, kadang-kadang dengan sin males sembahyang, barek sembahyang, laguq tetep gawe masih. Wajar gawe maksiat, masih araq nafsu di dalam diri. Masih araq hawa nafsu. Lamun tuah kalahan hawa nafsu, jaq tentu. Ndeq tengkah tegawe keburukan baruq, ya ampun, timbang diri ukuran irup peteno dengan sembah, kedudukan di sisi Allah masih ukuran dengan sembahyang. Dan lima, lanjut berembe entan bersyukur, kemudian perbaiki, asyukru wa salahun nafsi. Berembe entan taq bersyukur, kemudian perbaiki pesolah nafsu. Berembe tata cara? Nah, ni tetajah ti si Imam Ibnu Athaillah. Lamun tuah hadir muzakarah, kemudian hadir dalam majelis ilmu, hadir ngaji, kari taq kaji diri. Berembe taq kaji diri? Lamun ndeqman taon ilmu. Ni kan kadang-kadang dengan saq betarekat, nggih. Am kembe lalo ngaji, kaji diri bae. Silaq, berembe taq kaji diri? Bare apakah anu bagian dari nafsu atau bagian dari hawa atau bisikan setan, apa gangguan dari dunia? Silaq. Ya ampun, lamun tuah hadir muzakarah saq maraq meni, hadir ngaji, kemudian bareng-bareng mbe aran nafsu, mbe aran dunia, mbe aran syahwat, muq kari taq kaji diri. Nah, selesai mangkin jaq bare iliq kamar, badeqan, ini sambil tukul-tukul, kari taq kaji di, oh, berarti sembahyang no masih naraq milu bagian dari, oh, berarti masih keragu iliq dalam rezeki. Oh, berarti araq, wah, bije jari masih lali sembahyang ni semai kan ndeq lancar rezeki. Nah, berarti kan mulai tuah kaji diri. Oh, berarti lemaq aruq subuh kelemaq jaq ketuan. Wah, sembahyang kati. Kadang-kadang tiang pelungguh jari dengan toaq kan. Wah, sembahyang, wah, aku ni. Kemudian kadang-kadang demen uleq sekolah bije jari kan tetep lali tiang pelungguh saq jari dengan toaq. Lupaq ketuan wah sembahyang ape ndeqman. Samut ketuan pertame, wah bekelor, anak, kesilaq. Lamun sembahyang, jaq mut lali, lalian. Nah, ni, iye model taq kaji diri, iye. Ni ada dendeq salaq base-base ucapan dengan saq wah betarekat am kembe hadir majelis ilmu. Kaji diri mbe tebalik. Nah, ni pendapat saq salah, ucapan saq kurang solah. Ibu, bapak, paman, bibi, papuq baloq, kariq kakaq saq tiang hormati dan cintai, silaq intin bahwa tetep tetaq zikir, kemudian tetep jagaq syariat saq tejauq isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian tetep tetaq mulai kerisaq diri, baik keteh penyakit sombong, angkuh iliq dalam diri sehingga tiang pelungguh mauq kekhusyukan, ketenangan iliq dalam sembah. Tentu ni adalah bertahap model. Ni tak mungkin langsung taek ke atas. Tentu bertahap, butuh kesabaran, kesungguhan, berjuang sedikit demi sedikit. Kemudian adeq tao gunean waktu irup iliq bau dunie ni, mane-mane semenit. Mane-mane due, mane-mane 5 detik, tao idap kelezatan berembe entan rase nikmat dekat juk Allah sebelum tinggalan dunie saq fana ni, dunie saq ndeq kekel. Dan mudah-mudahan karing sekali leq bulan Safar ni yang pelungguh tebeng hidayah, taufik sehingge tetep tetap istiqomah dekat juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan silaqan sambut bulan Rabiul Awal kurang lebih karing 2 minggu nike untuk memperbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terlebih-lebih isi salawat pengadiq datoq nike Muhajirin, yaitu salawat abadan abadan. Silaqan bace 10 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abadan abada. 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 Nggih, selawat abadan saq 10 ni hadiah juk guru tiang pelungguh, Al-Maghfur lahu Tuan Guru Haji Muhammad Ahyar Salikin, lahul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا، ونعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع. اللهم اهدنا لأحسن الأعمال والأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت. اللهم إنا نسألك خير هذه الليلة، فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها. اللهم إنا نسألك خير هذه الليلة وخير ما فيها وخير ما قبلها وخير ما بعدها، ونعوذ بك من شر هذه الليلة وشر ما فيها وشر ما قبلها وشر ما بعدها. اللهم إنا نسألك المتابعة لرسولك صلى الله عليه وسلم في الأقوال والأفعال. اللهم استرنا بستر الجميل. اللهم استرنا بستر الجميل. اللهم استرنا بستر الجميل. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمعلمينا ولمشايخنا ولإخواننا وأصحابنا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، ويفرج عن المسلمين، ولمن عمر هذا المسجد أو تعلم فيه أو صلى فيه أو تصدق عليه أو تردد إليه أو فعل فيه خيرا سابقا أو لاحقا، أن الله يكون في عون الأحياء ويرحم الأموات ويغفر الذنوب ويستر العيوب ويكشف الكروب ويلحقنا بالحبيب المحبوب. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وحسن الخاتمة عند الموت في خير ولطف وعافية، وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Nggih, mudah-mudahan dengan toaq papuq baloq paman bibi adik kakaq saq tame amal leq jelo mangkin maupun saq wah liwat jok masjid tiang pelungguh, kemudian saq betaek ala kedar, mudah-mudahan napi saq tehajatan tekabulan insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan temurahan rezeki, telancaran rezeki insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tejadian keluarga-keluarga saq wah bejuluan jalan nine jalan mame, teselametan dari segala macam bentuk fitnah azab kubur dan dijadikan kubur mereka menjadi taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan keturunan tiang pelungguh, bije jari tiang pelungguh, bayi baloq pelungguh-pelungguh, ican jadi dengan saq alim soleh, saq paham leq dalam ilmu agama, tetap mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga araq jadi penyambung sujud tiang pelungguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala hadhihi niyah lana wa lahumul Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.